borok juda juda promise khlayo to khlayo hazar time hazar bar commitment kre promise without commitment is nothing je kono kogromani semai समर्पण छाडा कमिटमेन्ट छाडा साग्या फरमानी करिंगे आ कग्रमा बास समायनि कुनु समजुया आं खनन फाइनाय चाट्टावनो तावाना दे अबान प्रमिस किन्तु खना चाट्टाव बाजाय थानानै आबन बाय कमिटमेन्ट नांगो आसिरि सिरि चाट्टाव थानानै के चाट्टन सिकां बासा नांनाय तिनटाव बाथरुम थान नांग्रा नाय फ्रेश अप नांग्रा नाय ड्रेस अप नांग्रा नाय ब्रेकफास्ट रेडी करे ब्रेकफास्ट चाहिए अब खाली थांगी शौक नाम चट्टे वो आबन भाई कमिटमेंट नांगो अब कमिटमेंट खालामे यावे कोंदे नंगनी प्रॉमिस इन कोग्रमान सुपुंग माया बन बाकी न्यू ईयर नि सेलिब्रेशन जस्ट प्रॉमिस या कमिटमेंट प्रेज द लॉर्ड समर्पण साग्या फरमानी से जतन से इम्पोर्टेंट कोक जे कोन बरो रिमान क्लासी इन कमिटमेंट जतो बरो क्लाइम समर्पण जतो बरो क्लाइम কিন্তু যিশু যে প্রমিস নো ক্লাইকা যে কক নো রখা ব ফাইনাই কাইটো যে কক রখা বিন সাসলা সংদাই নো রহনাই ব রহরখা এই যিশু ফাইকা আনো পইটো ক্লাই যে আং মথাংনাই আন বিসিংতি সিমি জাফন আর থাংমনো মথাংজাকনাই যে প্রমিস ব রখা বরকনো ব মথাংনাই ব কমিটমেন্ট খাইদে স্যাক্রিফাইস ক্লাইদে ব ক্রস হাকাও আর বিনি স্যাক্রিফাইস ক্লাইমেনি কারণে বিনি বলিদানनि কারণে তিনি বরক মথাंजाक मानखा काई जनि समाय जों ओल्ड टेस्टामेन्ट गोबां मन नुकनाय बिनि समाय काई तो जे पर्यन्त सैक्रिफाइस क्लायाजाक पर्यन्त बिनि समाय काइसे कोनो मीनिंग करे किन्तु काई तो जे समाय रखा कौग रखा आबुन अनुसारे ब सैक्रिफाइस क्लाया बलिदान क्लाया साग्या फरका क्रस हाकाव आबो बाइसे बिनि आगि लाइबो माव जा किछु क्लाइमानि जा किछु कक सामानि जतनो सम्पूर्ण हो जतनो सुफुं जागो ताई बनो पयटु चावै माननाय व्यक्ति के बसाकसाक नुकजारि मानखा सो न्यू इयर सेलिब्रेशन जेफोर जों क्लायो जों क्रिस्टियान दं काइजों पयटु क्लायनि दं जिसुनो पयटु क्लायनि दं तामो मेसेज जों तुबुनाय जिन साकसाकनि बागै ताई चिनी बसारकनि बागै सिक्ला सिक्लिरकनि बागै चिनी नखुंनि बागै चर्चनि बागै सारा हायुंनि बागै तामो मेसेज ताम सिरंमं जों तुफायनाय जे न्यू इयर सेलिब्रेशन लाइफ न काइसा बिसिनि बागै जों माइके मा बुजिसिनाय काइसा बिजाब हायगे चिनी लाइफ नि पाटा 1 year नि बिजाबो 365 पेज दङ 365 पेज January 1st English calendar ni अनुसार इनके पुइलनी blank page dini ni off page praise the Lord blank paper blank page 365 page ni live jini or bijab ni puilani page puilani pata puilani blind je जों दिनै तरल सेके कवर खुलबै सैनानि सुरु खालायो ओ पेज सैनाय जे पेज नि मालिक बनो काइटो न जोंनाव बनि मालिक नामका ओ पेज नि तार माने काइटो चिनि जीवननि बबगरा आइपनो ओ जीवन मैनेज खायन दायित्व रेस्पॉन्सिबिलिटी जोंनो रखा आ किताबो ओ पेज सकाव तिनि फर्स्ट पेज मानखाब्ले बसो क गाहाम सैनाय आव निनथाने आनथा नों बेले सितरा आकृति विकृति बायके आको गइना पेज न सुपुंगै काला रोइने आ पेज पाइर नाम संख्या बा पाइरे मानो आ पेज किसबन सियावै पुरन काटा के रोइबो आ पेज न लाइरि मानो आ पेज काइसा रसा मन गाहाम सैबो नों लाइरि मानो ककटां कगलब काइसा गाहाम सैबो लाइरि मानो केबनि टेस्टिमनी सैबो लाइरि मानो काइटन मेसेज सैबो लाइरि मानो नों मानि चामानि कसमा बायबा पेज न लाइरि मानो every day kaisa page blank page laithang kintu of boy of bijab ngam hai bijab je kaisa page laithang man porete se kifili tubi simeya একবার যখন আ পেজ লাইথাং ফিলাই মানে আব লাইথাং কান আ পেজ দেসে কিফলি তুমায়া তেমন নङा ফার্স্ট ব্ল্যাঙ্ক পেজ ন দেসে কিফলি মানে মচंगका नेक्स्ट ईयर नि पेज समाछि क बिसिनि पेज तेना
तो boni bagai no chini life kaisa page ni simi thangai paithak ni page thangai te wise ketal page ni simi chengpiu nai jebabe gori ni kata set khlaijak ma hai dawo o page o tam sinai au ni yago ani yago chini yago kaham sinai nini kaham testimony hamya sinai hamya testimony obase jeng ni year ni celebration claim thangtani puila bujina nangra nai je chini life 365 page by ke every year bijab sejago ar o bijab ani life no o bijab nini life no nini langman tabuk nini life no nang baike naitoke supungui langnai baike kothoma 365 page joto jaga no kaham kothoma baike supungnai 365 page baike kaham samung kaham claimant kothoma sinai kai jor bai suri ma lok mani kuplung ni kothoma baike sinai tau nintane anta new year chini bagai tu phanche nangnai kaham kothoma khana to kothoma hamsaja kothoma to jebru year ni paithego kaisa page no sito manlia tam ke upli porimano ang thaising saka page wise light ang kabante kipli porima mani seimea porimen ko ye seimea kindu year ni paithak ni last day or japro sogen sing 31st December o apro sing chini light ni jo to pata na tese kipli mutu klaiman 1st January o 2022 ni 1st January ang tam khlaikya kai to bai subanga ang tam klaiman ka kai to 2nd January ang tam klaiman ka kaisa page ni porima so jefru in poriwi a gotana no muitu khlayan afro nang khushi nai afro nang santusto nai satisfaction nang manai dai kaitun thani garbongi manani poristiti phaisa painai a paithang kintu kabangma jago bul khlaimani khlaimeyang mani failing mani kabangman tongnai abun bai ke sing regret khlainai kha dukho nangnai tong thugyang nai adinang moi khlaijaka khorsa borok bai kok bangjaka khorsa borok walijaka ang bono khoma khlaimalia nung apur wan jong kai jor adin ki film angke sakamo okay nung apur khlaimalia tawana di ikote kesel page nin bagang khulupikwa sajor tau abse bai ke opportunity bar jeng rejago every year तो ओ bijab ne bomonu sung pharimano o je light ni je bijab 365 page ni je bijab every year sung manmani abongka the book of opportunity abongka sep kaham ni bijab tar mane every year kaham khlanyani sujug rejago sung abono sep kaham ni bijab chini light ni तो किसु न किसु काइसे लेसन sung master nai chini new year burum new year celebration into sudah January simi wait klai tongan ya every day no chin bagai new bisini bagai si January new ni man English calendar mote itu chini live o saimandi sudah year simi ya jeng no ketal klai nai hours betongaro every 60 minute 1 hour count they saimandi every 60 second 1 minute count ngo okay every 60 second 1 minute fulmani pore zero ki biro tar mane every second no chini life o new year ni kaisa new climate jinis ketal climate jinis refresh climate jinis tongna nangnai je rakom gori 60 wa tawai kyang keno refresh ni 0 5 te 1 ni count ma hai chini life every second no refresh ni ma tongnai remind chini brain chini mind refreshment after bai ke sing energy shakti phan chin tani wo continue phainai jeng bosgang agui thangnan bagai puthai thaini bagai kintu kaise jini saimandi o je new book new bijab je jeng every year snamani o bijab main character jeng ya o bijab ni main character ka kaitor sak bai praise the lord kaitor sak bai thang se chini 365 bijab ni main character tar mane 365 days jeng no rajaka every day jeng samung khlayo every page jeng suyo kothoma chini life ni o kothoma o jeng
character no se main characters na main character ka character sak bai thang Jesus sak bai thang tar mane focus Jesus se focus character se chini life o bisi kusung cha je 365 days je chin character ba spend khain thang life spend khain thang life jora sewanya thang tongo or character no se first priority ching ma na Jesus no se first priority ma na pradhan no ma na che bono se puila kotor ke manuk nai bose chin जीवन ni chini langmani kotor ko bono karekte kotor chin kre तो अब तुमने सुन क्लाइमा नोके कई जर्नी हमारी every second चिनी लाइफ हो रेडी बनाए न्यू ईयर नि बगै अनि तकलाई बिसिनी बाइबल वर्स गबसे ओ बाइबल वर्स जोंनो ओ बिसि कुसुम सावो सुबना नांनाय फानदना नांनाय जे चिनी कटाल बिजाब सिनो चिनी लांगमानि बिजाब सिजानि ओ बिसि कुसुम जाय Wila Bible ni betang ke apa sih? Isaiah chapter 40 verse 30 ni sini 31. Take a verse okay New Testament Ephesians chapter 4 verse 22 ni sini 24. Tomoni logi ang take a verse pero namu sungo New Year ni new commandment. Bisi ketal ni ketal dagi mungkini Jisu naran. John chapter 13 verse 34 nisimi 35. Mainly sung ok item Bible ni betang no tuino tini bisi ketal ni kok surung lain. Kok bro Bible lo kaisa por lain ke kok se pori di ano coba di. Jesus chapter 40 verse 30 nisimi 31. Ok ini betang no isa khorang kotor ke sotan pori di kogro bible ba pia siklaro bo lengza go tebo belo de siklabo lengi glayo pia ba sobrayung no khatungui na singui tomnai ro borok han ketal manai borok toling haike betrang phelei kutugo bilwanu borok Habrum pano lengla oro himpano belgla ambai bisi ketal ni sini first lesson sirungjak nai kamse renew sini one shukma jefuru sung puila chengo afuru sini one shukma ni phandongo jefuru je kono samung sung chengo sini musung mani phan kabang sini musung mani phan kra Jefuru chung puile imang no ko ai imang ni phan krak ai imang no supungna ni bagai chung belai phan krak bai khasik nai kosto samung chung khlai nai porishrom khlai nai dai leng mano chung soi nai ya ba haimang tongya chini jiwana turuk chini musung mani phan komirogo chini naharma turuk chalor rogo Dai chini phan komirogo chini musung ma pairogo aprake chung lengi thang so omai somoyo omai jorawo chung taise ketal ke snam jakina na chini bike ni license driving license gari ni license renew ma khlayo chini life aba validity to paya tamki chini bising ni je energy je chini bisingor je phan tongo o phan komyo o phan thuinen chengo joton slai phan kom chung buprung jeni jepuru chini musung ma payo jepuru chini musung ma paya apro chini phan komyo chini busak belai weak belai durbolaban bagi ching phan kringya jora kulum ku sangpur chini phan komyo aba soinyo haipun gobang ko somoy chini sak sori chini sak mang kaham no tong haipun chung belai phan kri ki nungsak nai abani kaise karon ka chini musung ma thui tongan babe chini imang thui tongan babe sikla rok ni phan bupro pai je puro sikla rok ni imang thui je khorok se sikla khela dula khanyen bo ichha kre resamna ni bo ichha kre thungnani musung ya dol chak baksa bai kathai tongan thangani phainani himnani musung ya picnic thangnan bin musung ya kono celebration of partner na musung ya abai borok belai boring ke belai celebration cheke nogo tong
Ar bono kuno kisu khlanyani phan kebo remake jaw karon ke bin musuma thui thanga bon bagi renewed new year jepro phayo जों borok rok juda juda one shuk mungtei one shuk lai resolutions namlai mano o bisu ang mo khlainai abo khlainai ubo khlainai business khlainai success jongnai abo bele kaham khlaidi nini aim naradi kintu o nini aim namarok plan khlaimarok joton thuinai salcha bisini ordego 2 mas ni pore 3 mas ni pore apur tam khlainai bon bagaino kaisa success jongnai ni life success jongnai ni o bisio success jongnai ni kaisa ki chabi cutting gause key point gomse nini desire no renew khlaidi praise the lord nini musung mano renew khlaidi ketal khlaipidi saimandi oro bible verse saching sing porimotam saka sikla rok bahaino lengo sikla no tangai tuluna khlai saka are bura boyskor borok burichik boyskor borok kisa hasam kasaken lengo kisa himken lengo tangai male naturally bini shoriwo je phan tongo a phan komi thangka boyos mani karanai kintu sikla botabu se phan ajiman jora samung kaham saman jora samung kabang saman jora thung mani jora khasik mani jora bagurum bare barsui tong mani jora a jora se bol lengja ke bhai অবস্থা নাই বরং সে শিখলাঙ্গি সে শক্তি ফান মানে তো মানে সময় সে বল লেঙ্গো বল দুর্বল কে ভাইং লাই না বাইবেল সাকা এমন কি শিখলা ফান ক্রাক বরক সুদানো লেঙ্গো পিয়াবা টাম খালাই না লেংভন টাম না খালাই নাইছে অর সাকা যে কাইটার সুব্রায়ুংনি থানি খাতুঙ্গি টংনাই আশা খালাই টংনাই বহংকে kaituna khatung mani karane a khatung mani bisinti bo bini phan notai se ketal khlaijak piro bini phan bini shakti durbolngi tong mani abatai se renew khlaijak ka bini phan krak ni basa phika hake jung christian sikla sikli rok kaituna puitu khlainai rok bahai ke renew khlainai chini sak mangno chini mind chini thoughts chini heart mani chini bukha pola chini musungma baba kaiton khaniwo jung renew ma khlai kaiton than to se ketal ma khlai pe jepro ketal khlai kaitor chuno phan pe jung shakti man to tinini chini new year message chini lesson chin sermon komo se renew your mind your thought your faith your love your hope renew khlai di ketal khlai di nini puitu je puitu bai ning kaitor bai chengkha nini jibono puila journey ning shuru khlaikya kaitor bai apoito no renew khlai dei je kaitor na hamjak mani nang puila nini jibono kaitor no rukthar puri je hamjak mong bai nang kaitor no rukthar ka a hamjak mong ngai mano sambhabata a hamjak mong paitong ka komitong ka renew khlai refresh khlai dei je katal ke a hamjak mong ba phan bari re dei je khatung ma nang kaitor thani man kha kaitor no rukthar nan chengpuru kaitor bai himpuru a khatung mabo amboboto yakshi yagarani durbikho tasarara nangi tongmani karanai obab phai tongmani karanai bial phai tongmani karanai অশান্তি বা খাকসামা করিঙি tongmani karanai nini khatung mabo nini asha bo pai tongkha nin keboni sakao asai manliya angkha borokni sakao asai manliya borokni sakao to chung manya no jeba kaiton thani khatung mano teisher renew khlai hake nini hamjakma teisher phanman phika nini khatungma phanman phika thangsa phikwa nini puitu teisher raksa phikwa hakeno nini phola raksa nai ar khoroksa sikla emon kerak phan gunang borokni manai kaisa ketal ke basajak toling toling bai tulna kai sajak kajaka belai phan gunang toling raja o toling sudano bura rawi yasing rok kijigi maya bukokni je kaplat je kubuk abo bote bai nei sambai wari maya bathari maya sikar khlai maya ngi thang botam khlai bo pahar kuchugo thango hatai kuchugo thango thangai kisu somoy bo lenglao bini yasing tei waise khungslai slai jage ketal yasing pase asa bini kangkung dok tei waise bekrang ketal pasawai bo tei se krak bekrang bini mane bekrang bai nokri mesa bini bukokni je biching abo mon ke tei se ketal ke kubuk ke hujagi krak ni phaisa bo renew sakna slayo
ketal kiro bo. Ya pura ketal ke bini bebak nu kebu pun suka. Pan kerak bai po pai piri dari sikar klayo. Puru bini tolawa bini sikaro klaini ro kaise mani basia. Bo ketal kerak pan bai bo dari sikar klaynya nokoro. Bon bagi se toling bai sui saja go. Kai tu ni thani sing toling hai ke kerak me ketal ke basa pinani. Cini cinta wo, cini wansuk mau, cini puitu wo, cini khatung mau. Kai tu thani. Je puitu be cini nongkoro puitu tongla. Kuno na kuno karanai. Cini puitu bel nai salsa. Amjo kung ni karanai bel nai. Aur bagi renew maklai. Abo se New Year ni message. Number 2, lesson sing sirnai. Number 1 sing sirn ka renew nani ko. Tamno renew khlai ni, tamno ketal khlai ni. Cini puitu, kai chen thani, cini hamjak ma, kai chen bagai. Cini khatung ma, kai chen bisingo. Cini bukha. Dan cini wansuk ma, of babak ma, kai chen bisingo sing ketal ma khlai. Waise jero ketal kha, sing refresh khlai ja kha, sing fresh kha. Sing tei se fan man ki ka. Tai cini musung ma ketal mti ko. Kai chen bagi khlai ni musung mane musung mane shakti bari phai ja. Fan je puri cini bisingo bari wana. Cini mang, cini o sak mang ni saka obo fan bari man nuk jak nai. Sing durbol bu purung je puri cini bisingo durbol ngo. Apura cini sak mang durbol ngo. Cini yak durbol, cini yakung durbol ngo. Cini bokrok durbol ngo. Bon bagi cing bro krak khlai nang puila cini bisingo. Ake bising ino krak khlai nang bagi ni sing kai cini kok thai bai. Kai jon thani wo sing ketal ke refresh ma khlai jak nai. Kai cini kok thai cing bisingo phan nai. Sing sakau phan man nai. Sakau je pura sing phan mano sing khaisi klai manchi ne apura ke. Kosto no soinani bo phan sing nango. Phan sing bising ni phan se sing sakau soinani chubao. Number 2, kaise to renew ni ko ang saka. Number 2, cini bagi New Year ni lesson, kamu se change selain nani. Renew to jeng already snamjak tongmani mane kesam kha, durbolong kha, abona to se fan krak ro, hai ke kesam mana to se hului ketal khlai piro. Gitei kaise jeng mane nang piro. Taburom ni kaise godal cini yago. O godal ni bukhung bai tongmana jeng selai reka. Kintu godal abon abo. Teo godal bug yang mana sung hulai kubuk khlai reka. Kintu godal abon abo. Number 2 lesson cini bagi inke. Kesam mana ino simi no tali roi teblai ni hului simi senamoi use khlainya ni ko gya. Tawa ke soi ketal mas selai sinai. Cini jibono ketal selai jak nai betongo. Cini jibono kaisa ketal selainya nang ya kesam no renew simi khlai jak nai betongo. Renew khlai jak nai mana ino ke sung renew ma khlainya. Puitu sung selai nang ya. Kai jono waise sing puitu khlake waisen sing khlayo. Tam ka puitu bel mano renew ma khlai. Selai nang ya. Khatung ma sini kai jon thani. Selai nang ya. Khatung ma bel mani thri tong mano kethang ma khlai. Kintu sung selai nang mani jini sing kamu se. Je jini choritro. Kisu choritro tongo. Je choritro belai hamya. Abono ke pura puri buthari ma khibnai. Ketal choritro ma asare nai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ketal lang ma masna nai. Baike ketal lang masna. Baike selai ni cing lang mano. Baike selai nai. Cini lang mano selai ni cini sak mang sori. Abo selai nai abo tong nai abo. Abo renew khlai ja kagi na sing. Kai cini kok thai bai. Dabu sing selai nang mani ko se. Cini attitude. Sing selai nang mani ko se. Cini character. Cini habit. Je tongmung hamya je loy hamya sing khlai family. Je practice hamya sing khlai family. Je culture hamya sing khlai family. Je tradition hamya sing khlai family. Jeta durniti, jeta tatal baji, jeta thokir nai, jeta buthar nai. Abo hai tongmung samung chin bising tongi tongmani rungjagi tongmani bisi korok ma. Abo no sing renew ya buthar sugi sima pair nai. Ketal tongmung go sing ma sai nai. Bodo bagin sing nugo Ephesians chapter 4 verse 22 and 24. Oroni kok thai ani इंग्रजी बाइबल ओके तम सिक्यां ani इंग्रजी बाइबल पोरवानो नरक नि जान्जे बाइबल नादि. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your mind, and to put on the new life, created to be like God
in true righteousness and holiness. Ortam sajakanai je kai jini kokthani bisingni chungno phurungjakha je chini bisingni sumcho ganang charitra tongmani abono butharnani abono choliya khlairnan chin bisingo ekdom kuthui khlairnani kintu tamno kuthang khlainyan kok sajaka kai jo je rubo chungno snamka ya phango ঠিক আর রূপ ন চিনি বিসিং কঠাং খালাইনি কারণ কাই চিনি রূপ চিনি তমং হামিনি কারণে থুই তকা চিনি বিসিং বুঠার জাগি তকা চিনি বিসিং বন কটাল খালাই চিন থাংজার না নাই আর আবন থাংরনান দায়িত্ব চিং ন মানা বরক ন মানা নাই কারণ বরক নি বিসিং যে কাই চিনি রূপ তং আর রূপ ন কঠাং খালাইনি বাগৈ বরক ন দায়িত্ব মানা নাই বরক না বনি রেসপন্সিবল তাই মানে বরক সাবন বুঠারো বিনি চরিত্র বিনি তমং হামিয়া বাই সুমচক তমং বাই Ake obono butharei ketal khlaipinani chini attitude no slainani chini tongmung no slainani chini tongdal no slainani kok saja karo chini ব্যবহার no slainani saja karo o slainani obo renew ni kok no saitengya chini jibon no slai chuknen kok saja karo saideman chini attitude chini kok sapuroni je tongmung bu lamati ching kok sa অবনো তেই খরকসানো দুঃখরো চিনি টংলাইমাও চিনি ব্যবহার খাইমা তেই খরকসানো খাস হবাইও চিনি ককথাই বুকুকতি কক পেপলামানি অ ককথাই কেবনো খাস হবাইও বরক আবনো স্লাইমানিয়া বরক নি বিসিং অহংকার দङ কুংসুকমা দङ বা আবনো খিবিমানিয়া ব বিনি যে টংমানি বাইনো ব অহংকারঙ্গো লেখাপড়া গনাং বাবা বাই অহংকারঙ্গো রাং গনাং বাবাই অহংকারঙ্গো পদ গনাং বাবাই অহংকারঙ্গো গরং বাবাই অহংকারঙ্গো গাইতন নাयो ও অহংকার ন বথারনানি অমনসে স্লাইনেন নামাইছেন অমনস কমন স্লাইমান খাছেন যিনি লাইফ কটাল মুসুকা গাইতন থানি আকেসে এভরি সেকেন্ড যে নিউ টাইম গুরি দङ every month je man ketal ketal guri tongo je every day every 24 hours je ketal hours guri tongo chini life ketal kene circle guri tong sinai je babe sara hayung guri tongo universal guri tongo prithibi guri tongo chini life babe kene guri tongo ar abo chini jibon baini gothore samsar ja kalamate ar kai ton nayo jeng ketal so ketal khlai ji chini attitude no slide ketal khlai chini behavior hamya behavior no buthabi kaham khlai so samai kai to chungno rekha atini samai chung marnai kai to kai to chungno samai rekha bini saslano rnani bo rekha chungno kai to chungno muthangnani kau rekha bo muthangka chungno kai to chungno phioknani kau rekha bo phioka chungno dabu chung kok marnai kai to no jangani life no slainai kai to chung kok marnai angani attitude slainai kai to chung kok marnai kai to no angani habit hamya bad habit no slainai kai to ar sudah kau rekha simia kai to kau rekha bo supungka dabuk sung kai to kau rekha mane sung mas supungnai obo supungnai ni bagai chini nang utama commitment just kau rekha bai supungjai thengya commitment snam jasa sagya farmani samarpan snam jasa bon bagai kai to ne je tini sung kau ruo chini jibono slainani অবন স্লাইনা থাংতেনি বসে যাতে কষ্ট মাননাই जों आ কষ্ট ন মানজাকনানি বাগি টিয়ার মাংনাই আবস কমিটমেন্ট नंबर 3 लेसन न्यू इयर नि बागि चिनि आं पुले साकाता नंबर 1 रिन्यू खलाइनाय चिनि थॉट चिनि वान सुक मानो चिनि पुइतनो चिनि हामजाकमा चिनि खाटो मानो नंबर 2 आं साकातामो जों चिनि लांमानि तंमुं सामुं हैबिट एटिट्यूड तंगदालनो गटाल खलाइ सलाइ खिबलाइनानि कक साका नंबर 3 लेसन चिनि बागै बंगे बिल्डिं खाइजनि चिनि लाइफ न बिल्डिं खाइजनि जों रिन्यू ओंखा चिनि माइन्ड न रिन्यू खलाइका चिनि डिजाइन न रिन्यू खलाइका जों दावक जों चिनि एटिट्यूड न सलाइका चिनि बिहेवियर न सलाइका दावक नंबर 3 ओ फाइके जे स्ट्रंग बिल खाइजनि चिनि जीवन न संसारनानि चिनि लांमानो क्राक थंक्राक फाउंडेशन गोनां लाइफ सिनामनानि याफां गोनां नुखुं सिनामनानि याफां गोनां लांमा सिनामनानि जे लांमानि याफां दङ गोसारै नारकनाय दङ आबो बायथेंया आबो सहजे जांगिरि जागिया सहजे फुइसावै लांमानिया आबा हे लांमा सिनामनानि आके जे मानियो नों पुइतो याफारका इनि पुइतो यारं सरि बाजनानि
je bekti nini kai chunu nang hamjak kha a hamjak mawo yarung suri basanani je kai chini kok thai no nang puitu khlai kya bo kai chini kok thai kya bo khna ka bo srung ka a kai chini kok thai yo yarung suri basanani je kai chini kok thai phurung mani mote tei nang nini tongmung slai kya nini attitude slai kya nini bad habit no khibi ka bathar ka kaham tongmung kaham attitude no songsa ka a kaham attitude no tei bai thengya kamai thengya bai thengya ke yarung suri nyaraknani obviously building strong khlain life no strong khlai building khaine foundation gnang life kai chini kok thain chin bagi foundation kai chini kok thain sung no lama phunuk nai kai chini kok thain no kai tur sak bai ta abun bagi John chapter 1 verse 1 is important ke sung no go je kok ya phanggo kok siri sitin jimi tongo bo kai tur bai tongo a kok thain no kai tur tamane tamo a kok thain no mangya sakya tamane o kok no joto kisu o kok no kai tur ya phanggo tongnai o kok no je jisunga se phainai aki o kok thai ni sakao se jini langmani yarung surjabo praise the lord aun baga o kok thai ne sing sak nang yaklai ni o kok thai ne sing samung nang yaki yakri ni ya o kok thai ne salbrumum danan bagai commitment mananai akase sing jini life no strong sna manai kai jino kok thai so o kai jam lesson sing sirngka new year aki taklai bisini jini ketal resolution tamo New Year ni resolution tama chini. Baksa borak soal nang nai angtin nang liya resolution sinamo. Drug sanai borak angtin drug salia balik kaham ko kladi. Kintu tini chini bagi resolution kamu se. Taklain simi tini ni simi ang ketal page mangka blank page or page ang si sinai je first commandment an bagai love one another. Korok sa ti korok sa handari nor kisi nor handari. Ake o hayung go ang korok sa bekti ing na thang kataklain simi je ang hamjak nai borak musinai mujonari kai jorong ka hamjak nai kai jor hamjak nai simi ko ge ko kai jorong ka hamjak ma se hamjak ma ok jebruk chini kai jor se hamjak mong a hamjak mong binaran se nong koro age tini kai jor ni bising ngan sakno renew khlakya kai jor ni bising ti ang ani attitude no slaikya tabang strong snam kani life no strong build khaikya building snam kani life no to all bebas namao thaisa commandment ani bagi geo bisini ang hamjak nai borok bisini ang wansugya bu borok ni naislemani bagi busuk ujon hile je borok ani thani hamya khlayo bini hamya busuk jorati tor ai punang decide khlaikya ang commitment naka tekai jon thani kawrka ang hamjak nai borok bisini hamjak mung gnang borok bisini koini nei borok musinai nakar nai borok musinai borok bai ketha nai borok musinai borok nu chuba nai borok musinai kebo khorok san ten chai khlai punang bon nakar nai ang bona hamjak ing tonai kebo anu satokka bonang hamjak ing tonai obosuk hamjak mungchini bisingo thairen nani bagai decision nai mano kothina bo borok musin bagai an bagai bo haipo no chung decide khlai kya khaw chong mung snamanya ka je hamjak mung gnang borok musinai jeburu ni hamjak mung bui mana na nini hamjak mungni karni borok non sini nai nini hamjak mungni karni borok non সম্মান nai non respect nai nini hamjak mungni karni borok non dukhan nai non borom nai dai nini hamjak mungni karni nini jibono jisuni mukhang nokjak sinai jisuni bomong nokjak sinai kai juni bomong prasong chang sinai ake nung ji jibon tongi tongman tini langma je kethangi tongi tongman abo kai juni bomong sung sa khanya bagi se sinai abo se chini life ni paithak ni goal paithak ni naharmong paithak ni focus kai jini bumung sung sasak lagi ake kai jorong ka hamjak ma sung motabo hamjak nai bekting sinai ta male sung bini kosul snam jakha abun bagi renew khlaji nin poitu hamjak ma khatung mano dai change khlaji nin attitude habit hamya tomong hamya no salai jini cinta hamya thought rokno dai kai jini kokten sakawo jisunu poitu khlai mani wo strong khlai yarong suri karakini lamang songjadi dai nin semai thajat narakha ang korokta hamjak nai borok nai abono khlainyan bagi commitment nari abono taklai bisini new year ni message sin bagi kai jo hamari khlaijeng suriban